Be honest to me, you fit dey in a relationship, you no dey knack? No, no, no. Eh? No, no. Why? Wetin happen? Na relationship now. Because na relationship, so you need to knack, whether or not. So you na all the relationship wey you dey, you dey always dey knack for all of them? No, no be say maybe I dey already dey. As far as say you dey in a relationship, Okay. that mean relationship dey different. Dem dey see sexual relationship, dem dey see ordinary relationship. But if you dey into sexual relationship with someone, so it's allowed to knack. But if na just friend, just casual friend, then No, the one wey mean na boyfriend and girlfriend na. That one na sexual relationship now. Must you put that? What if the girl tell you say make you wait till una marry, ko? We wait for till we marry. That mean say she get reason now wey me suppose know. You understand? That mean say she get reason wey me suppose know wey she no wan tell me. And maybe what if she tell you say she no wan knack, nko? Say No, e no dey happen like that. E no dey happen like that. She get reason wey she suppose discuss with me. I mean, the reason dey valid. You understand? If e dey valid, okay, I fit say okay, since na my girl, if I trust her. But since if the reason no dey valid to me, then there's no need. But you now, if the reason really dey that important, you fit stay. Yeah. You fit wait for the girl. Yes, yeah. Okay, like which kind reason the girl fit tell you like that wey go fit make you fit stay with her? I don't know, but if the reason dey important and I see am say e dey valid, e dey valid like that. If na wetin dey, maybe if na health issue, so I fit say okay, just do am for love. You understand? But if you no relate to health issue, nko? No, if you no relate to health issue, say maybe na just normal excuse. One excuse wey be like say e no just follow at all. So you as a man, you suppose know say okay, this thing dey valid or not. This guy A go bongo go marry. This guy B go see go bongo go marry. So the thing na choice. Okay. For me, anywhere you find love, anywhere you see your woman, make you go. If na bongo, if na here, anywhere, make you just follow up like that. You na nko, like for instance, now if you don marry? Yeah, I don marry. For where? For here? Abi for No, for bongo. For bongo? Yes. Ah, so for here, nko, you no see any? No, I no find love here. If I find love here, I go still marry here. So still, as far as say na bongo, na I for still find love. Na e still make me go bongo. Like But for me, I no dey against anything whether you marry here or you marry for Like bongo. Since wey you dey But na choice. You no date any girl since wey you dey here? No, I no date any girl. Talk true. I no date any girl. You no dey knack? That one na for another day. But I no date any girl. Okay, but that one na online, na Facebook or na for meet now? No, we first dey date for house. Okay, Na my whole time girl. Ah, okay, you don first dey date before you come here. Yeah. Na im make me talk say if na love, yeah, you fit go. But if the love no dey, you fit just anywhere you find love. You understand? So na But make me how talk about like those people now wey dey like dey meet people newly, then they come still go bongo go marry am nko? Na choice na. That one na their choice. Maybe you get wetin they see for the one wey they get for here wey they no like, wey make they go house. You understand? So life na choice. That one If e work for you, good. If e no work for you, na only you wan go still get the problem. So na That one na wey you keep for bongo, na you go carry am come here. Yes, I'll carry am come. I'll carry am come. If the opportunity dey to carry am come, I'll carry am come. But if I see say e no go still good for us, I go leave her. But like that fear wey people dey talk about, say if you carry woman come here, she fit run leave you. You no dey get that kind of fear? I say na choice. If you wey marry woman, you suppose know your woman. Although say dem no dey know person 100%, but you wey marry woman, you suppose know your wife at least 80 to 90%. You suppose know wetin she suppose do and wetin she no suppose do. So all those fear of, if e happen, yeah, that one, e fit just go like that. But if e no happen, but we no dey pray say make e happen like that. But if e happen, say maybe e come happen. So that one na still your choice too. Na only you wan go see, na you go still take am. But if e no still happen the other way, so clear. Na good luck. E clear, na man you be. Put am for Vitafoam.